Cette prière est faite pour placer consciemment ta vie entière sous la protection totale de Dieu. Ta personne, ta famille, ton avenir, tes projets, tes déplacements, ton sommeil, tes combats visibles et invisibles. Elle s'adresse à tous ceux qui ressentent le besoin d'un refuge sûr, d'une couverture divine, d'un rempart spirituel face aux dangers du monde, aux attaques nocturnes, aux pièges dissimulés, aux maladies soudaines, aux accidents imprévus et aux pressions spirituelles silencieuses. Elle est une prière de positionnement, une prière d'alignement, une prière qui déclare que Dieu demeure le gardien fidèle de tout ce qui nous concerne. Bâtie sur des psaumes reconnus comme de véritables boucliers spirituels, cette prière s'enracine dans une tradition de foi éprouvée à travers les générations. Les psaumes 91, 92, 94, 121 et 125 révèlent un Dieu qui protège sans faillir, qui élève le juste au moment opportun, qui défend l'opprimé face à l'injustice, qui veille sans interruption sur ses enfants et qui entoure son peuple comme des montagnes inébranlables. À travers ces paroles sacrées, nous invoquons un Dieu attentif, présent, engagé, dont la protection ne dépend ni des circonstances, ni des saisons. Cette prière est destinée à fortifier la foi là où elle a été ébranlée, à apaiser les cœurs troublés par la peur, à rassurer les esprits fatigués par l'attente et à restaurer la paix intérieure. Elle est prononcée pour briser les menaces spirituelles, neutraliser les attaques invisibles et proclamer la sécurité divine là où régnait l'inquiétude et l'incertitude. Prends maintenant un moment de silence. Mets ton cœur en accord avec Dieu et laisse chaque parole devenir une déclaration vivante sur ta vie. Cette prière n'est pas seulement une suite de mots. C'est une position spirituelle consciente, un acte profond de confiance en celui qui ne sommeille ni ne dort et qui garde fidèlement ceux qui se confient en lui. Avant de commencer la prière, si ces temps de prière te fortifient et t'édifient, abonne-toi pour ne manquer aucune prière. Aime cette prière pour soutenir ce ministère. Commente Amen pour déposer ton sujet ou ton témoignage. Partage avec quelqu'un qui a besoin de protection aujourd'hui. Bien-aimés, écoutons ensemble ces psaumes avant de finir par une puissante prière de protection. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du piège de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 92. Il est bon de célébrer l'Éternel et de chanter des cantiques à ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth au son de la harpe, car tu me réjouis, Éternel, par tes œuvres. Je chante de joie à l'œuvre de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé ne comprend pas cela. Quand les méchants croissent comme l'herbe,
et que tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es élevé pour toujours, ô Éternel. Car voici tes ennemis, Éternel, voici, tes ennemis périssent. Tous ceux qui font le mal sont dispersés. Tu me donnes la force d'un buffle et tu moins d'une huile fraîche. Mes yeux se réjouissent à la vue de mes ennemis et mes oreilles entendent avec joie le malheur de mes adversaires. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Planté dans la maison de l'Éternel, il prospère dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants. Pour faire connaître que l'Éternel est juste, il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'iniquité. Psaume 94. Éternel, Dieu de la vengeance paraît. Lève-toi, juge de la terre, rends aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusques à quand les méchants triompheront-ils? Ils discourent, ils parlent avec arrogance. Tous ceux qui font le mal se glorifient. Ils écrasent ton peuple, ô Éternel, et ils oppriment ton héritage. Ils tuent la veuve et l'étranger, et ils assassinent les orphelins. Et ils disent: l'Éternel ne voit pas, le Dieu de Jacob ne fait pas attention. Prenez-y garde, hommes stupides. Insensés, quand serez-vous sages? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il pas? Lui qui donne à l'homme l'intelligence? L'Éternel connaît les pensées de l'homme, il sait qu'elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi, pour le calmer au jour du malheur, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour le méchant. Car l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage, car le jugement sera conforme à la justice, et tous ceux qui ont le cœur droit l'approuveront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Si l'Éternel ne m'avait pas secouru, mon âme serait bientôt dans le silence. Quand je dis: mon pied chancelle, ta bonté, ô Éternel, me soutient. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Les méchants ont-ils pour associé celui qui fait des lois iniques et qui établit l'injustice? Ils se concertent contre la vie du juste et ils condamnent le sang innocent. Mais l'Éternel est ma retraite, mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leur iniquité, il les anéantira par leur méchanceté. L'Éternel, notre Dieu, les anéantira. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 125. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Des montagnes entourent Jérusalem. Ainsi l'Éternel entoure son peuple, dès maintenant et à jamais. Car le sceptre de la méchanceté ne restera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas leurs mains vers l'iniquité. Éternel, fais du bien à ceux qui sont bons, et à ceux qui ont le cœur droit. Mais ceux qui s'engagent dans des voies détournées, que l'Éternel les détruise avec ceux qui font le mal. Que la paix soit sur Israël. Parole du Seigneur, nous prions, Père éternel, Dieu très haut. Je me tiens maintenant sous ton ombre, dans le lieu secret de ta présence. Je choisis de faire de toi mon refuge et ma forteresse. Mon cœur se confie en toi, non dans les systèmes humains, non dans la force des hommes, mais dans ta fidélité éternelle. Que ton manteau de protection descende sur moi comme une couverture vivante. Je déclare que tout piège caché est révélé et neutralisé. Toute attaque nocturne perd sa puissance.
Toute menace invisible est stoppée avant même d'approcher. Aucun mal n'aura le dernier mot sur ma vie. Aucun accident ne me surprendra. Aucune maladie ne s'installera durablement, car tu es le Dieu qui délivre et qui garde. Seigneur, toi qui élèves le juste, je te rends grâce parce que ma vie n'est pas destinée à rester à terre. Là où j'ai été méprisé, tu m'élèves. Là où j'ai été oublié, tu me fais fleurir. Là où l'ennemi espérait l'épuisement, tu renouvelles mes forces. Je ne serai pas déraciné, je ne serai pas ébranlé, car c'est toi qui m'affermis. Dieu de justice, lève-toi contre toute injustice et toute oppression. Vois les paroles mensongères, les accusations injustes, les abus de pouvoir, les décisions iniques. Tu es le juge droit, celui qui défend l'innocent et relève l'opprimé. Je te remets toute situation où mes droits ont été piétinés, toute douleur causée par l'injustice, toute fatigue née de l'oppression prolongée. Éternel, toi qui veilles jour et nuit, je proclame que ma sortie et mon entrée sont gardées. Quand je me lève, tu es là. Quand je me couche, tu es là. Quand je marche, tu es là. Quand je traverse des zones d'incertitude, ta main me conduit. Aucun pas ne sera hors de ta surveillance, aucune heure hors de ta protection. Je déclare que je ne suis pas seul, que je ne suis pas exposé, que je ne suis pas vulnérable, car tu ne sommeilles ni ne dors. Même quand mes forces diminuent, ta vigilance demeure. Même quand mes yeux se ferment, ton regard reste ouvert sur moi. Seigneur, entoure-moi comme des montagnes entourent Jérusalem, que ma maison soit entourée, que ma famille soit entourée, que mes projets soient entourés, que mon esprit, mon corps et mon âme soient entourés, que tout ce qui me concerne soit ceinturé par ta présence, inaccessible aux assauts de l'ennemi. Je proclame une protection collective sur ton peuple. Là où il y avait la peur, fais régner la paix. Là où il y avait la dispersion, restaure l'unité. Là où il y avait la vulnérabilité, établis une muraille spirituelle infranchissable. Que ton nom soit exalté dans ma vie comme un rempart solide. Que ta fidélité soit mon assurance. Que ta présence soit mon abri. Que ta parole soit mon bouclier vivant. Je me tiens dans cette protection. Je marche dans cette sécurité. Je respire dans cette paix divine. Je déclare que chaque jour placé devant moi est déjà couvert par ta main. Avant même que les événements ne se manifestent, ta protection les précède. Rien ne m'atteint sans passer par toi. Rien ne me surprend hors de ton contrôle. Rien ne me détruit, car tu es celui qui restaure avant même que la brèche ne s'ouvre. Seigneur, je proclame que toute flèche lancée contre ma vie tombe sans effet. Les paroles négatives perdent leur pouvoir. Les intentions malveillantes sont confondues. Les complots formés dans l'ombre sont exposés à la lumière. Ce qui était préparé pour me nuire devient sans force, car tu es mon défenseur fidèle. Je me tiens dans la confiance et non dans la crainte. Mon esprit est gardé dans la paix. Mon cœur n'est pas agité par les nouvelles, ni troublé par les menaces, ni dominé par l'angoisse. Tu es mon appui constant, mon secours présent, mon assurance silencieuse, même quand tout semble instable autour de moi. Je proclame que mon sommeil est protégé. La nuit ne m'effraie pas, les ténèbres ne m'atteignent pas, les pensées oppressantes n'ont pas accès à mon esprit. Mon repos est gardé, mon souffle est paisible, mes rêves sont sous ton autorité. Même dans la nuit, tu travailles pour moi. Éternel, je déclare que ma vie porte du fruit en toute saison. Je ne suis pas desséché par l'épreuve, ni affaibli par l'attente. Tu m'élèves sans bruit, tu me fortifies sans agitation, tu me fais avancer sans confusion. Là où d'autres tombent, tu me maintiens debout. Je remets entre tes mains chaque domaine vulnérable de ma vie. Ce que je n'arrive pas à contrôler, tu le gardes. Ce que je ne comprends pas, tu l'ordonnes. Ce qui me dépasse, tu l'englobes dans ta sagesse. Je choisis de ne pas lutter seul, mais de demeurer sous ta couverture. Je proclame que mon chemin est surveillé, que mes décisions sont éclairées, que mes paroles sont protégées. Aucun faux pas ne me détruira, aucune erreur ne m'anéantira. Même lorsque je trébuche, ta main me relève et me replace dans ta direction. Seigneur,
Étends ta protection sur mes relations. Garde-moi des alliances destructrices, des attachements nocifs, des influences trompeuses. Place autour de moi des personnes de paix, des voix de sagesse, des cœurs alignés avec ta vérité. Je déclare que mon avenir est sécurisé. Je n'avance pas vers l'inconnu, mais vers ce que tu as déjà préparé. Les saisons à venir sont couvertes. Les portes justes s'ouvrent. Les portes dangereuses restent fermées. Tu es devant moi comme derrière moi. Je proclame encore et encore que tu es mon refuge, mon abri sûr, mon rocher inébranlable. Rien ne m'arrache de ta main, rien ne me sépare de ta présence. Rien ne brise la couverture que tu as placée sur moi et sur ceux qui m'appartiennent. Ainsi, Seigneur, je scelle cette prière dans la foi et dans la confiance. Je crois que ta protection est déjà à l'œuvre, visible et invisible, présente et future. Je crois que ce qui a été déclaré s'établit, que ce qui a été proclamé prend forme, et que ce qui a été remis entre tes mains est désormais gardé avec soin. Je reçois cette paix qui dépasse toute compréhension. Je reçois cette assurance tranquille qui chasse la peur. Je marche désormais avec la certitude que je ne suis pas exposé, ni abandonné, ni livré au hasard, mais entouré, soutenu et défendu par toi, jour après jour. Que ta protection demeure sur ma vie, sur ma maison, sur mes pas et sur tout ce qui me concerne. Je reste sous ton ombre, je demeure dans ton refuge et j'avance avec confiance, car tu es fidèle aujourd'hui et pour toujours. Amen.